So ngom kummangké. Ínsé yamé ngau sé dato ya nolum kumdungké. Isor, ma pinno dolém biladopé. Akhirbadém bilangka. Do yang ko pé, apta yo. Sa yang ai pé, sa, sa. Aiyé, aiyé, yamé ngau, sangan pol dub lagida. Sa, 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 aila dulangka. Sa, aida kai mang. Kedane, kedane nolu sinda. Sa, kaiye, sa. Magbo. Ayo pé. Are, kapo duda? Sém okolle sulle tagan? Sém Ali Aye Lígang gaiya da. Tani do kangkané da papan kangkano suntang né. Kapo dai, kangké toka. Gayumo émé. Kapdune. Ko kamba kapdo. Tinsuma, nongom tinsuma ne. Ngok ko kama. Dopanamé, dípanamé, yuppanamé. Bas. Éddo bon. Kapyo. Sém mosulle to. Kai, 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 apin doponga kai. Émum pain kapgolu don. Ataya, omoi sé simín okolai píngkabon. Ngo émpigel Majuli gípé namé sinmín. Donama ko bagam na yumsa polai. Atai ngo agér supé. Tai dupo, dupo, dupo to. Moi aipang na ngo birta na ngo maneng ko mato. Mun baba na. Noga saur nam silok ngo kangkei ma. Ai, no ya orto bosa. Kanggo polai atai birta nang masa e baji kolai. Atai tele, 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 lomna galuk to tai birta nang masa dunam pida. Pak, naksela. Lomna, lomna, lomna. Dugdoi kupabo. Hei, kapika. Okom sémpé abu kama bonam sé kadunai. Lomna, lomna, lomna. Dugdoi kupabo. Atai lomtok bal dugye kubo. Are, sokai pakone, soko kapika. Ha, dupo to, dupo to. Hei. Are, kapil kapdu. So gísa tuku. Sai sé, jedar rok abu kama bonam sém. Kapai sémpo otoné. Sob, sob, sob gíto. So terra supolai. Hei, mun baba na, doira gítobo, okko kapikan. Atai no dém né madirdan. Chirimla mixirim lané ko dém, pedanna, pedanna, tubori busan nila peke gelam. Ataya, Rohit bula Ruyum butu bum langku mabong. Ataya ngonik kapé miye kubon. Hé? Édémpé? Ataya ongolong singap dopé. Kai, ataya. Agér atung sin jogam kang. Kai, hei, lomna sosatok. Ukum arang sin manya kupé. Ayo pé, hei. Aso, aso pé. Hei, jedar rok onama. Onga pirko sin kama de. Hei, ni nong gíjon tuto. Hei, no dutobo, ngo gídak kubo. Aropé apin kosin saden tuma. Hei, thuka. Ngok renamé sinma, babuk renamé na. Hei. Oho, yamang aika boi. Ai, ai, ai. Aika boni yamang. Kapida yamang no babu masina odang ni. Yamang madurol dudop kadung da. Asina odang mul kadan kadan né mé goglík biyé da. Mépanam kama yamang. Sé ukum sé nogong ké bomal. Sé ukum sém no kasi mosi mamílo, sé kasi mosi. Yamang onga no kokko mépanam médun. No ngokké yamang no ngokké bommé. Aru ngokké séko dun. Sé ha hompoti kídí sém no mosi mané séko mosiyen. Sém yamang bomang kangku. No kaka office time kabong oinga pillom dana yinggor bila. Nani. O, kai bului, aila gídun? Mamo aila dun. O, igo bului, aila gídung ai? Makbu. Hai, no lokkom ko kangpé kaptari tak suldun. Kai, giya to kai. Igo song tera supola. Nani ka Runé puné bí ngonim sémbai rutobong. Mainsul dolabong. Jiriam, Rohit kéla Royukké kobor padan, ngo phone sin patokuma, ngo manebo sin mapatokuma. Bíniba kapaba idoji, okoloba doji. Mamo, ngosin supakpé koborém pama. Gínagom kídídém létobong. Ngonim runé puné sémpai rutakbong. Ngoné yamné gínam song kinpé mílo, kapaba iyeson. Simalla gígoyepé. Mainsutobong mama. Kai Jiriya, gíang kakuboi, apin koi dopong kakuboi, kai. Dus kapiyen. Jiri méngkolo, yumém si yummi amabong, keno tuling sin amabong. Dusa nowola, ngodan heart attack la siyenampa masuda. Kapia bone dusa, Ali Aye Lígang mibo galuk dém gagel soson sulu tungai. Kopal kamang onigan. Kapia bone dusa, onigan né gíkuma dém konanganit bisahi tokuma bo. Asin sé néngkam nampé kidak, dus no kapidan lukuka. Odokké apin dokolo, yupkolo, bík yallom kabekdak. Odokké dusa. Ngo itu Ali Aye Lígang sutiyém sar bí bittoimang. Kapin. Édíl nguyané gígupun, lukutoka. Nai sakori sé mépakpo bone. Dusa édém bulu mal dudo bone yupla we. Okkan. Lígang bí Jirim sondak kona manyu katong. Mane om biswas don. Kai, yuplangko. Dusa ngo modak gíparu iku dus. Ngo sémpé dulama. Sebul mane mane mapak to, yupla we. Royuk. Hei, kapidun, kapidun? Kapikan? Kapai kambikan. Asiko. Asiko? Sida, sida, asiyém tílík poto. Kapika abaji? Okko kapikanai? Aidakkun. Sa, yublangku. Suliyopé mingap dankan. Arígíl doko kadan maimín katoném. Kapin dosa. Ngoluk Mising tani ané rago roil dula airung asoda adung. Oh, dus dupoto di phone ko gado. Oh, hello. Oh, dus aidun? Oh, aila dung. Sé siro deobar tu ager kamang édém pikalok. Sé ané rui sé ngolu gígomanna kanggomanna dung. Odokké no laiyém na dung ai? Aila dung émna okodémé luyen. No Jirik kobor pamangé dane. Odokké Jiri ba aila dun? Jiri amiké amil bipak tomana. Lodum jamali done. Édém to lem asin kidang malang. Ayo lutoka dus. Hello, ayo luto dus. No kapil biswas man? Édé agom dok légang dangkonguni longkoném noluk dungkorok gítagai. Émpigela lockdown émna noluk office dok tanié ngoluk maruk toma. Okko? Het, dhemali yopen lodém. Jiri amil dukkang. Oyo. Owe, ngo gídung kumala. O, ao boi. O, asinang onamé awa hotela supoto. Asinang onamé no ajon kélém kaimílo ngo kablangong duda. Aila gídungku na wa. O, wa, ya wal gídungku. Wal ko sanga do wa bag dém bikitoka. Légado gíkupémna obao nolum attarékém rélle bitungai. MPL sutiyémé patoma. Okkoma wa rabom bitakun. Sé wa nok légapé mosangéké jurko, odokké sé babuk légapé. O kangkané. Rabom bikumanggo mé aida ngokké dé attar dungala. Awo sékkoné dé? Sé wa mixiri ké. Kapikana wa no aimapé madan. Ma wa dém pama. Owa mixiri bí Ali Aye Lígang do mibu galukko sumbi émgalok ngosin galukko bombi takkubo. Émnai kapina wa. Supak mixirip kamabong bí amil gíkabong. Okko? auwa. Bole sole solíkla télé muglíng kaodokképé amil bipakto. Auwa, no okko supak mépénam médung? Yamíng ao bí ngokko sob kablang kablang gídagai. Nanyé ruyummé gíríksutéku, nanyé ruyummé gíríksutéku, ngo kapí biyén? Auwa, solíkla pak bitak. Édémpin asin kaman éralok yamnémé lab lagimang. Auwa, dé bulu motobo. Hok gíatoku kai, apinko dopong kakui. Ao, dupoto, okolok gídan? Nomna gílattoku, ao, gílatpotoku, okolok gídan, dupoto. Ao, dupoto, okolok gídan, ao, dupoto, ao, dupoto. Nomna gílattoku, ao, okolok gídan? Hai, no ying apinko yumap selang oi duyebon? Ngok seling kamdémpé sé, nom sé selai temdan. O, no ngokképé gíduné, minum dokapé gíduné? Nokképé ngo pangnépé gímada. Hei, no édémpé ludum supak gílai. Nomsin ngo lalínga lanamang. No anna bang ngo bitak. No édémpé ludum ngosin gílarakku. Sé bulu kapin néngéné baru. Narok gíyerung kubona? Ngo gíyeku. Nosin aipé mél lama, ngosin aipé mél gíma. Okko? Hei! Thu, nokké minang gangku. Hei, igo, kapí kanuku sere don péttampé onna dun. Hei, iga kapí kan, kottar kindet paktoné? Magba yamnéng malatobon. Ngo asin bo mémé rulíktobon. Émpil tani taso lula supak méníktaku ngo. Sobo berapa melo? Sémpé tamém tirgal kapolang, kédangné dagdangné. Édémi pila, ajo dokké mémsunam dém lamai melo. Majot dok lanam néngé, angké tunam tugel tugla dakku, kindang. Supak sin ayol dumalang, sisango malang. Gílen bulu nam auma pik supak sin bomala dakkun. Sopé gíyato. Tetpoto. Aye. Miksiri, sé nok légapé. No sémar piyépé émna mémangai. No lutérr kuiné lupato manu. No lotup kamoiku émnam dém ngo mani bosiné mamangai. Supak no mokkom nai lubisuyin. No lubisudaggom supak tatkinmaye. Aidak Miksiri. Nok binam Mibu galuk dokki longko Ali A:yé Lígang dok sonam dém kato padai. Nom supak okkom nai lubiyen? Dupoto émmam. Sém kato, sé galuk sém nom médanna sumbitak. Lagima Miksiri. Édé longét gíkabo. Édé Mibu galuk dém Ali A:yé Lígang do nok milbo dém gégela somoto mane. Ngok asin doyi sém nom okkom na lubiyen? Nok légangé sé Mibu galuk sém pirdanna lébitak. Wah, wah. Kapo, kapo, kapo. Film shooting dune noni okkomi dune? Kalígí dakda, tani ani sém. Sé Mibu galuk sém no bík légangé ma sumbitak kanai. Hai, sumbi. Hei, sé nom néngéné no ukumané? No mémurdung, nok nédém ngo langkol gímada. Ngo asinang olam kangkap gídung. Ngok nésém no asinang otíl duna. No supakpé mitpanna madan. Kanok gílaikbo. Supak no gílaikbo. Kapikana aobé yamada mairup sir gedunam pidak de. Owa, no yamadok soito mo sirong gakdun. No age tatsuto. Yamang okko kapikan noluna? Nana Royuk bí ajon arum émnai asinangol kangkap gíarak gapéyam. Édémé ini moya kapadon. Owa, bík natokém no taiyo. Mímbír dokké mo kinap danda bík soritrong kapidakji. Yamang agom kídar roi, okkom ipam nidun? Ngomai tuptam gitpam niduna. Aningan so ngokol gílen so yana Isora. Ma nani. Hei, okkom dungana? Sala. Owa, bí agom mam agom tokka baila sulla tungai. Sir ngo lubi sungap daiye. Ét kona maruru bai pamada bí. Émdak kom bím ngo mosing kupam na latungai. Ngoi aina yamang komna latona mai ngok tuptam patona. Ngo lagima, lagima, lagiruma, lagima, lagima, lagima. Yo, omo busol. Kapikan jongai dokki pamun sugel gídung kune? Owa, ngo gílat kumabong. Okko, gílayeku gílat kumamna manna dujeno? Kapikan jiriya mixer ejinna gídung kujeno? He, owa, okola jongai dokki lumun sugel gídung kupéyam. Sano omo sepa gaima oya. Tale igo ba lempin kowai ma. Atsém yan sin ansi yan taniye bí. Sé kone sok soito pa gaima. Gíkang kom to. Okko kapikan nolu ur mura takla duje? So omo sé kapikan émdang ako ukum sop gídung kuje? Jongai dokki lumun sugel gídung kupéyam. Ma, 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 édémpé ma. Noluké man onman kamane. Ne milbung tu pamun ko kairung. Émyémílo ukum nok gídokun. Ma, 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 ma. Édémpé nolukkémpé solilamai. Édé ané dé gílen nik potoku. Nolukkémpé man ijjot kamapé so ukum sé solimai. Odokké ané dé gílen nik potoku. O babu, nolu kai nolu, ngoluk ukum érang doying kindanganém poludak je. Nolu ríkídung ménam jongai dém, oinu gomog ogel bilangkung. Hei, okkom dunga, su aimai ako. Mato bawa kai. Sémpin bírmangém sijon sula, dek yíradam ye. Thuka, sala. Babu dé. Bíye kai dora supotopen. Doyéna. Audo, ka kobor kosin pato kumang, phone koi mokang kítopen. Édém no phone tel dudoné kong. Buluk kein dolung gati dumalang, tatkam sul duye peyam. Élé kon no gao dé, ludan nai gídokun. Gídokun é. Ai, audé kapila agom asok luma. Kolai pamun sugelai gídakuni. Édémé patu kaduné médírnémpé. Kapika nawa, agom asok kosin lumaje? Owa, ukulung gípíng kasonai. Ai, édémpé lutobo na émnai né gípakpé lagidan bíi. Hei, dubato. Sémalang oyang ngolu itíné dé. Hei, no mixiri mokol le to lomna luto. Ékma agom aimai. Hei, no abar duma. Lomna luto. Hei. Kala duto akai patu. Kapika nawa nona lambalo dukan donte no gemun subo dakte. Sébo oyang ngolu itíné dé. Okol lu tatto. Mixiri okol lu tatto. Okol saba. Ngo dolung sokké. Yari émta. Yari ya. Kapika, kangkinang né ngo ma. Ko ngo moin sutena. Ngo ga ngo na. Okko. Ngo dékko mímbur dak do germuram gerto. He, ngo dém bulum tanmoma, ngokké déga gerdu, ngo gíkubo. Tatto. Oiseng, sok poto. Kapikan Raja? Nom so college so porimoka mélíktang né, yame luposumoka mélíktang nok anabbo? Monbana, ngo yamém né luposuldun. Ajon arun logot domin ngo luposuldun. So hostel so no yamém luposunan time ém padumílo, yampo ngom sémpi nomoi do ríksukap gílenna, édé bong ngom abu. Oi Siri, no aipé médíra dulangnam pidakje? Ma, édémpémang. Babu bí emergency pé gípoto kumda. Émpilapé ngo médíra. He, édémé no médíra dupénamman. Asom mépal dutopen. Porika ngam gílat tokupena. Gílat goriku ajon. Kai lenka kuben. Kai. Gípíng gekul phone ílangku dé. Sa ayab gílangkubo. Solomna sato. Kapikan aopén sobélompé tolobolom ngenggolun. Okkom dung, nok sodo kidung ngo. Okko kapikan ngo, nokkom lupénam médung. Okkom lupénam médung, bí college bok nergan neromla yame luposunam kídí do okkon. Émpé mílo ajon arun koine luposupamabo. Égomam nomoi luposul duin ngo. O, tar mane nokké ménam dungkubo na. Méto, méto, méto iya. Méto, ngompé kindak. Odokké noin oinu ménam patakubong, ngoin oinu ménam patakubong, silokké ngonyi aipé ménam do soklok bai. Lubo tume raja. German. Édé, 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 duné ko dé ngokké si sékké si sék lulara. Nokkoin ménam dungkubong, ngokkoin ménam dungkubong. Silokké bye bye. Raja, agom sém tatpoto pen. Gerkam. Raja. Nolu gérang, nolu gérang é. O, séko bugan, sob gísato. Okolokkan oya, so tera supoto. Airu médír mésonampé midan, okolok gídungan oya. Ngo ngasosém kadum sipé émna méla sopé gadung. Kapil kadum sumayen, oko ngasodan oya, lukuka. Luto oya. Kapil luman médír yo. Oko ngasodan oya, luto. Luto oya. Kapil luman médír yo. Oko ngasodan oya, luto. Yayo, ami agollo lubisula manam agerko germorstongo. Yaya ngo ko agolokkopé amurro dung. Okko? Édé ko dé ngom supak langkumabo émda, mépaktoku ngom. Yaya no kapé émdagom ngom upai ko mobipote. Okola na buda so gulen poto, okola. Koné sé okolok kasong ai. Kangkinnam mépé mida. Koné sé United Degree College bok hostel lok duné koné dé malang. Kangkiné dungkuda. Abu dé, sé béttépang né ngasod kalapak sé koné sok gídung. Arang olopak doyidém kílangkubopé. Oko ngasod asong ai, sa, arapé gabo. Kai, kai, oya gatoku. Arang olo gatoku. O kai ngasod ko adupé. Anbek dubo ngo. Hello. Babu aidung. Ma babu, ajon arun okkomai dongam mara bombip lagima. Ngo lagimílo puyeku babu. Sa. Kapikan oya médír mésol duném pidak je. Hai ané dé. Nonyi émé kumsuda aiyo médíra tella duje. O kai kapé ikané. Ai médír pénna mokko dun, ngok turra dudak so. No ika budén pundagané. Ai oya no hostel bo dung émna lubisuto mane. Tato hostel dung émna ngo lusuta. Oya médír pénam kamang. Okkosin péso pénam kamang ngol dumalang. Hai ané dé, agom sé mémi pénampé midun. Sém dolu réngamé kinmílo ngolum okkoba émna méyésong. Sé dolu réngamém kinmo pénam kamara. Ami taddan mílo ngo íméko ngo gíríksutak émyéna. Édína baru. Yayo, aki sé kidu. Aki kidaga oya. Ya. Té runé puné dumala. Doctor kamangopé omango mongabla. Abu dokolan. Aikabon. Aikabon, aikabon, milbong aoko pata, milbong aoko. Milbong aoko? Yo, wa, irung kabo milbong aoko mílo. Sa, ya gípolangkubo. Yampolo sangan pol dumíla píng kamin sulangkupé. Sa, oya. Ayok gílangku dei. Mépopé. Kaiye? Ouwe. Kaiye? Kaiye, no ngom méinsute kaiye. No ngom imur yarém dé kito. No ngom méinsute kaiye. Bro. Miksiri bí nogrungké. Miksiri ngokké yeng népak. Ouwe, no gíp lagimao, Miksiri mé kai ngoluk yandé magapong kakupé. Kai magapong akui.